আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। TTADC election tei Dormonogoni by election baskango toniwe hastini thungrungo belaino tungphalaijak obonoti batainai chongnani tei chongbarini raida rokno jai khlainani bagui sangrongshalo nangkukmani core committeni kokchapmano achaikha BJP Montri Okra Dr. Manik Sahani manjak mungni bisingtei o kokchapma TTADC tei Dormonogor by election baskango hastini thungrungo chungkha belai tungphlapla khamplapla Chongbarini Shalmari Saklaya Koshikangno Hatayo Fano Achuknani Bagui Yafangya Rung Songcha Rinani Tiar Engkha BJP Bodol Rock ADC tei Dormonogor by election batainai chongna bagui nangkukmani kokchapjakha sangrong shalo Montri Okra Dr. Manik Saha manjakmani bisingtei o kokchapma engkha ADC Chongbari o BJP by Tripura motha yagromuida tongkho hayake BJP saisungda batainai osukmung belaino kotor Obonoti BJP ni bkhakte wan sugui paikha hinibo saimankha Core committee ni kokchapma ulo tabuk Tripura Pradesh BJP kaisa pandani bisingtei saklai thothok hinai honohanai englaimani nukjakha te babaisa Montri Okra Dr. Manik Saha achomsa Delhi o thangmano teibo hasteni thongrungo kok salaijak tabu bodol ni bkhakte wan sukma Manma hinke ADC Chongbari o Tripura mothabai yagromuida bataino hayake BJP saisungno da bataino obonotino kokchapnani bagui Delhi o ringjakhna hini khaklaijakha Chongbari ni Shalmari Sikangno hasteo ashake oroi poroi nanglaikha tabuk nasinglajak BJP bodolni bkhakte bufro saklaino obonoti srai ke Bureau Report News Now